Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чна нубатдин Ачух суьгьбет тӀвар алай передача эфирдай гуз башламишзава. Къе чун Шихидхуьруьз мугьман хьанва. Ана лезги халкьдин чи куьреви рикӀ алай писатель, муаллим Нажмудин Шихнабиеваз мугьман хьанва. Нажмудин муаллим, квез салам алейкум. Алейкум салам. Сифтегьан нубатда заз ихьтин суал гуз кӀанзава чи передачадин. Заз куь уьмуьрдин рекьикай чи тамашачийриз куьне малумарна кӀанзава ман. Ну, куьрелди лагьайтӀа, 1917 лагьай йисуз зун Асалт хуьре хьана дидедиз. Буба рагьметдиз фена зи са ругуд варз тир вахтунда, дидеди зун вичихъ галаз хкана Шихидхуьруьз. Ада бубадин кӀвале яшамиш хьана, школани гьина кӀелна, гьина куьтягьна 1964 лагьай йисуз, ахпа фена университетда кӀелна. Гьи университетда? Дагъустандин государственный университет сад тир авайди. Гила университетар гзаф хьанва, а девирда авай са университет тир. Филологический факультет куьтягьна, ахпа армиядиз фена, армиядай хтана, редакцияда кӀвалахна са тӀимил кьван авайди ада. Ахпа хьана зун СПИК муаллим ва 1978 лагьай йисуз хтана Шихидхуьруьн школадиз, гьадалай кьулухъди къенин йикъалди школада муаллим я. Муаллим гьи хиляй куьн, гьи? Зун урус чӀаланни литературадин ва лезги чӀаланни литературадин муаллим я. На эхиримжи почти 20 йис я, 20-далай гзаф хьанва, анжах Дагъустандин литературани лезги чӀал гузва, старший классра, 10-11 лагьай классра. Ана кабинетни тешкилнава за, хъсан кабинетни хьанва. Гьана чи гьар жуьре серенжемар, вечерар гьахьтин пур тухузва гьа кабинетдани. Лап хъсан. Гьуьрметлу Нажмудин муаллим, чаз аквазва хьи, мукьвал-мукьвал газетрин чинрани куьн кӀевела, ингье са шумуд йис я, цӀудралди йисар я, куьн литературадиз ингье атана гьахьна, чаз, кӀелзавайбуруз хушвилелди чна кьабулнизва куь эсерар, гьабурукай са суьгьбет авуна кӀанзава. Куьн литературадиз мус гьахьна, куь рикӀ гьикӀ литературадал ацукьна? Дуьз лагьайтӀа, заз школада мад литература гзаф кӀандай тир, заз абура тариф авур туш, Золотарский муаллим Шагьмердин муаллим хъелна ама, вири тарсарай заз экзаменар вадар атайди. Литературани история заз гзаф кӀандай виридалай. Гьабур машгъул тир школада мазни. Ну, гьа халисан гьевес за кутакайди я университетда кӀелдайла. ГьикӀ лагьайтӀа, ана зал гьатна студентар, литература гзаф кӀандай, тӀвар лугьун за вичини, Александр Къафланов, Саша Къафланов. Шихнесир Къафлановдай шаирди, гадай чӀехи, рагьмет хьуй, ма рагьметдиз фена. Гьам ацукьдай зи патав шиирар кхьиз, вирида лекцияр кхьизвайди, ада башламишдай шиирар кхьиз, кхьихь жувалнудай. Ахпа сад-кьвед кхьей вахтунда, я, лап хъсан жезвай лагьана. Кхьиз хьана урус чӀалалдини. Гагь лезги, гагь урус. Машгъулни жезвай хъсандиз. Ада заданияр гайи вахтунда за садра са шиир, жуван шиир разбор авуна хутахай вахтунда, ваз и шиир гьинай лагьана. Заз гила регъуьзва лугьуз, за кхьенвай шиир лугьуз. Валлагь, са журналдай кӀелайди лагьана. Журналдай кӀелай хьтин ам авач лагьана, дуьз лагьана кхьенвайди я лагьана. За. АкӀ лагьана, къалур квазни кхьенвай шиирар гьахьтинбур. Гьала яваш-яваш машгъул хьана, гьабура кхьизни хьана, шиирар кхьиз хьана сифте, рассказрай за гьеле ам авач чуьра. Гьа литературадин тарсара, литературоведениедин тарсара, гьабур разбор ийиз кхьиз, гьабур, Сашадин, рагьмет хьуй, хъсан кхьизвай, гъавурда авай тир, гьада бубани чаз таниш тир. Гьамиша шаир юкьва авай кас я ам, гьадахъ галаз яваш-явашди зун и литературадиз яваш-яваш гьахьна. Нажмудин муаллим, куьне сифтегьан шиир гьи йисуз кхьена ва гьи темадиз, вуч тир тӀвар а шиирдин? Ну, сифтегьан шиирар кхьизвайбур, гьелбетда, вири муьгьуьббатдикай кхьизвайбур я. 1965 лагьай йисуз. Гьа и вахтунда куьн шумуд йис тамам хьанва? Зи хьанва са 18-19 йис. 18-19 йис. 18 йис хьанва. Мадни лагьана кӀанда, къейдна кӀанда, къенин юкъуз халкьдиз куьн гзафни-гзаф шаир хьиз ва писатель хьиз малум я. Гьа кардихъ вуч сир ава? Гзаф писателар сифте шиирар кхьиз башламишна, ахпа абур элячӀна мад прозадал. Максим Горький, гзафбуруз чизвач, даже муаллимриз чизвач тарсар гузвай, гьада хъсан шиирар, поэмаяр кхьенвайди. Адан са поэма Девушке смерть лугьудай. Сталин вичи къул чӀугуна, вичи уьмуьрда ахьтин поэма кӀелай туш лагьана кхьенвайди. Къачур чи лезги писателар, Дагъустандин писателар, гьабуруни авай туш ахьтин шиир кхьей тавур кас авач. А зунни гила сифтегьан чи абур акъуддайди авайди Коммунист газет тир. Шиирар акъудзавай, гьикаяяр акъудзавай. Ахпа заз гьана са шумуд кас лагьана, азиз алем хьуй, Шихзада Юсуфов. Бес шиирар кхьизвайбур чаз пара ава, и кьиле-кьиле авач. Рассказар кхьидай, повестар кхьидай ихьтин писателар чахъ жегьилар авач. Ва гьабур, на кхьизвайбур хъсан жезва, гьар як хъсандиз, мягькемдиз яхъ. Гьакъикъатда зазни акуна гьакӀ, ам четин я, конечно, и рассказар, повестар кхьизвайбур, вахт кӀанзавайди гзаф. А шиирар са юкъуз кьуд-вад шиирни кхьиз жеда, гьевес атай вахтунда. А рассказ гьикьван гьевес атайтӀани, са юкъуз кхьена, кьве юкъуз кхьена куьтягь чидайвайди я, бязи вахтар жезва, са шумуд йисуз кхьизва са повесть. Гьахьтин кӀвалахарни авайди. Ахпа и зазни акуна ман, шиирар за акъвазарнавач, кхьизва, ну за абур гузвач редакцияриз, гьанариз, абур кьил ктаб яз кӀватӀнава, са мажал хьайила акъудда абур. Лезги чӀалалдини авайди, урус чӀалалдини авайди. А рассказарни за урус чӀалалдини кхьизва, лезги чӀалалдини кхьизва. Акъатнава «Дак правда» газетдиз акъатайди, «Советский Дагестан» журналдиз акъатайди урус чӀалалди зи гьикаяяр. Муькуь абур, конечно, чи лезги, авайди «Коммунист», гила «Лезги газет» хьана. Ва «Дуствал» журнал тир, «Дуствал» журналдикай хьана гила альманах тир. Гила «Литературный Дагъустан» ва гила хьана «Самур». Гьаниз зи рассказар, повестар мукьвал-мукьвал акъатзава. Гьа чи писателрин союздин юбилеяр хьайи вахтунда чпи чпи лагьана, чпиз кӀандай хуш хьайи абур гьикаяяр гьаниз акъудзавайди. Куь сифтегьан прозадин эсер, гьадан тӀвар вуч тир, гьам гьи йисуз куьне кхьена? Шиир куьне лагьана хьи, 65 лагьай йисуз кхьена, алатай асирдин. А прозадин эсер? 1974 лагьай йисуз сад лагьай гьа гьикая «100 манатдин савда» я тӀварни, гьам акъатна чи авай «Коммунист» газетдиз. Ахпа ам низ ятӀа акуна гьана акъудда, «Дагъустандин дишегьли» лугьудай журналдиз. Ам гьикӀ акъатна заз чидач, зав гайи туш, акъатна гьанизни. Адан кьисмет ихьтин хьана лагьайла, интересный ихьтин са вакъиа хьана. Махачкъаладай хквезва автобусда аваз, кьве дишегьли зи вилик квай сиденьедал ацукьнавайбур, гьабур рахазва чеб чпи. Бес лугьузва, ихьтин са гьикая акъатнава газетдиз лугьузва. КӀелна, икӀ фена, бес чи хуьре гьа кӀвалах хьаначирна, адаз гьинай хабар хьанатӀа лугьузва. Эхир зани эхиз хьанач, хабарар кьуна. Хабар кьуна кӀанз Кур хуьрелай я ибур, а дишегьли я, са дишегьли. Гьада лугьузва, гьадаз гьинай заз чидач хабар хьанатӀа, и рассказда кхьенвай вакъиа чи хуьре хьанвайди. Заз гьа вадеда я Кур хуьрени фейи кас туш, я заз Кур хуьре чидай касни амачир, са кьве кас волейбол къведайбур чида, амма чидай чура. Ихьтин совпадение хьанвайди гьадал. Гзаф ахьтин гьикаяяр авайди я, жуван фикирдиз атана кӀвале ацукьна, килиг телевизордиз ийизва, или са квезни яб гузва, садан бирдан акъатда са маса тема. Ахпа тема кхьидай вахтунда, вуч лугьун, рикӀел акъваз акъудзава шей, вири кхьизвай туш, ялзава са патахъди, ялзава, ялзава. Акъатайдалди печатдиз, аквазва, са ни ятӀани хълагьзава, ихьтин кӀвалах гьакъикъатда хьанвайди. Гьелбетда, за садан тӀвар чизвач, жуваз чидай кӀвалахар хьайитӀани, тӀварар дегишарзава муькуьд. Ну, бязи вахтара юмордин, сатирдин гьикаяяр кхьей вахтунда са бязибуруз хъел къвезва на закай кхьена лугьуз. Квехъ ингье гзаф гьикаяяр, повестар ава ман. Гьабурун игитар, яни герояр, гьабур куьне, гьелбетда, уьмуьрдай къачузвайди я. Гьабур чан алай игитар яни, яни чпел исятда абур куь танишар яни, абур гьикӀ я? Куьне игитриз чпиз лугьузвани абур квекай тирди, ва я тахьайтӀа инал куьне лагьана, тӀварар дегишарзава лагьана. Куьне гьихьтин и кӀвалахар гьикӀ куьне кьиле тухузва? Инал и журналал чи вилик, има 90 лагьай йисан «Литературадин Дагъустан» я. Инал кхьенвай са гьикая «Берданка» лугьудай, им гьакъикъат хьайи кӀвалах я. Чун 10 лагьай классда авайла тухудай тир совхозрин, колхозрин аниз, кьилер кӀватӀиз къуьлуьн. Гьана ахпа заз гьакъикъатда кьиле-кьиле са чархуькай жагъана са берданка. Захъ чи хуьряй кьве кас галай тӀварар, абурун тӀварар авайвал кхьи, кхьи лагьайла чпи за кхьена абурни. Разивал гана ман? Разивал гана. ТахьайтӀа маса ахьтин, са нилай ятӀани къачуна чешне кхьизвай шей авай туш. Са шумуд касди кӀватӀай ахьтин са образ жезва. ГьакӀ хьайила са тӀвар къуьлуь-вилуь эцигнавайди, амма конкретно я чи хуьре авай туш, я Бут хуьре, я Зураб, я Кьасумхуьрел алай туш. ГьакӀ, къударма ихьтин са образ я. Ну, гьахьтин ксар авач лагьай гаф туш, абур ава. Абур обязательно гила зазни ваз акун туш, а кьилел тун гьа ксар. Ам литературный образ я. КӀелзавайди вичи фагьумдайди, гьихьтин вичи патав гван ахьтин кас гвач. Абур вири хуьрера, вири чкайра авайбур я. Дихьне куьне са хъсан са гаф лагьана, чешне лагьана. Куьн къе писатель я, машгьур. Квез куьн писатель хьуниз гьихьтин маса къецепатан уьлквейрин ва тахьайтӀа урус халкьдин писателри, шаирри таъсир авунани? Чешне, квевай чешне яз ни тӀварар кьаз жеда? Гьелбетда, са ни ятӀани ваз са рехъ къалурна кӀанзавайди. Эхь, гьелбетда. Университетда кӀелдай чна зарубежный литература кӀелзава, русский литература кӀелзава, масабур кӀелзава. Ну, гьарда вичиз хуш хьайи са писатель авайди. Заз виридалай гзаф бегенмиш хьайи писатель Оноре де Бальзак, французский. Ну, заз гьам гзаф бегенмиш хьана. Гьада башламишун гьикая, повесть, роман башламишдай начало акур вахтунда, сифте кьил акурвайди зун алама чида. Гьам кӀелиз башламишна, мад гьам куьтягь тавуна заз акъваз жезвач. Лагьана за, яраб, лагьана за, завай гьакӀ алакьдатӀа. Ну, гила заз чидач ам гьикӀ алакьун мумкин хьана. Сад лагьай ктабдин мехъер ама, Куьредин билбил, и ктаб акъуддай вахтунда, авайди писатель союз обсуждение жезвай тир, гьана рекомендация гудай тир, туькӀуьр хъийидай чкаяр авай тир. Ктаб акъуддай са 5-10 йис жезвай тир. Куьре чан акъудзавай тир инсанри. Гила ни хьайитӀани кхьейваз фена аладлани пул гана акъудна тазва. Вот гьавайди ятӀа, заз аксибурни хьана, зи пад кьадайбурни хьана. Рагьмет хьуй Ибрагьим Гьуьсейнов лагьана, ахпа са муькуьбурун тӀварар за кьадач, акси рахайбур, абур амайбурни ама, амачирбурни ама. Куьн лагьана вуч лугьуз рахазва лагьана, куь писателар, шаирар лагьана, адан чӀалаз килиг лагьана. Гьихьтин чӀал аватӀа лагьана. Куьредин билбил повестдин лагьана, первый абзац кӀела лагьана, гьана чизва ам писатель яни туш лагьана. За, са икьван абзац ава, зам кӀелдач, но заз гьада лагьай и гафуни бегьем куьмек гана. Ктабни акъудна, гуьгъуьнлайни маса гьада вичин гафаралди куьмек гуз хьайиди. Конечно, заз арабада чархар цӀамар тудайбур ацӀана хьайиди. Нажмудин муаллим, гьа жигьетдай яз ингье куьн писатель хьуниз тамашна, квевай мад лезги халкьдин алай аямдин ва тахьайтӀа куьне чешне яз, куьне гуьгьуьллудаказ тӀварар кьазвай гьи писателрин тӀварар кьаз жеда лезги халкьдин? Зи гзаф алакъа хьайиди я Межид Гьажиевахъ галаз. Ам лезги чӀурал акъатзавай Дуствал журналдин редакторни тир. Гьадалай гъейри ам писатель тир. Ада ихтилат ийидай вахтунда гьакӀ хуралай рассказар туькӀуьрзавайди хьиз жеда. За хабар кьадай, я Межид муаллим, чун муаллимар лугьуз рахадайди, ма гьабурухъ галаз, устадрихъ галаз. Я Межид муаллим, вуна икьван хъсан, гуьзел гьикая хуралай туькӀуьрна. Им чарчел вучиз кхьизвач? Вагь, жедач лугьуда, гуьгьуьлвал квай тир гьадакни. Гьадалай чешне къачуна, ну, маса ахьтин писателар, Къурбан Акимов, са шумуд романдин автор хьанвайди я, вич литературоведни я, институтдин къуллугъчи я. Гьадани заз са шумуд ахьтин меслятар къалурайди я. Авазва маса ахьтин, маса чӀалан кхьинарзавай, маса миллетрин абур. Гьа жигьетдай яз ингье Дагъустандин амай халкьарин векилрихъ галаз прозадин, яни шииратдин рекье куь алакъаяр авани? Алакъаяр авай тир, гила фадлай зун Махачкъаладиз акъваз финиз амачиз лагьайтӀа. Агьмедхан Абубакар заз хъсан чини да, гьадахъ галаз ихтилатар, инсанди обязательно и рекьиз алада, и кикӀ лугьун туш авайди. Гьадан ихтилатрай акъатзавай жува менфят къачуна кӀанда. Гьадахъ галаз ихтилатар гзаф хьайиди зи, ну, гьада кхьихь лагьай шей аваз затӀ авач, ну, гьадан ихтилатар рикӀелайла, са вуч ятӀани кхьидай вахтунда гьам рикӀел къведай зи. ГьакӀ хьайила, ну, Хизгилов Шалумов чувудрин писатель я. Ибур захъ галаз ахьтин хъсан акахьайбур тир. Мугьаммед Атабаев. Ибур чидайбур тир, мад хъсан. Гъавурда кьуна. Гьич са шакни алачиз, эгер инсандихъ хъсан гележег аваз хьана хьайитӀа, гьелбетда, а кар аслу я адаз тербия ганвай сифтени-сифте диде-бубадилай, ахпа муаллимрилай. Квевай куь диде-бубадикай ва я тахьайтӀа квез сифте чирвал гайи муаллимрикай вуч лугьуз жеда, абур вужар тир? Сифтегьан муаллим зи хьайиди Казанбеков Абдулафиз, гьамни шаир тир. Адан поэмаяр абур кхьенвайди я. Фейзуллаев Бедуллагь муаллим хьана, ибур гъвечӀи классра аваз. Ахпа чӀехи классриз акъатайла муаллимар гзаф хьана. Ну, литературадин рекьиз зун гзаф бегенмиш хьайиди, зун муьжуьд лагьай классда авайла, Исрафилов Максим лугьуз Кьасумхуьрелай армиядай хтанвай са жегьил муаллим, гьам чаз хьана муаллимвиле. Гьадалди заз литература кӀан хьана. Гуьгъуьнлай Мугьаммадаров Шекрим, Бутхуьруьн муаллим. Гьада литература гана чна 10 лагьай класс куьтягь, авай, 10 лагьай класс тир авайди, куьтягьдайла гьада гайиди я. Гьада рахун, гьада къайда, ам халис артист тир. Артист хьиз гъилерни кӀвачиз, вуч акъваздачир коридор, амма классдин арада къекъвезма куьдиз ахъайдайла, гьада зун гзаф хьтин кьару тир, гьада Яни гьа муаллимри таъсир авуна къе куьн писатель хьуник, тушни? Гьабуру таъсир авуна, гьа писательвални хьана, гьа муаллимвални, гьихьтин муаллимар акурла. Гьелбетда, лугьун тавуна жедач, чи кӀвалени хьайиди са 10 йисуз директорвал ийиз Алиев Зайнудин Гъетягъви, ахпа ада кьил кӀвалерни эцигна. Гуьгъуьнлай ама хъсан директор лугьуз, къал авайди лугьуз школада Агъа Герейханован совхоздиз хутахна, гьана директорвал хьайиди. КӀани ихьтин ксар гьабуру арада хьайи вахтунда жувални пешекар авуниз абуру куьмек гана. Нажмудин муаллим, ингье куьне 40 йисалай артух я хуьруьн, Шутхуьруьн мектебда чӀаланни литературадин тарсар гуз, гьа са вахтунда куьн тешкилатчини. Мадни къейдна кӀанда, куьне Чубарук тӀвар алаз литературадин кружок кардик кутунва. Квел машгъул я кружок? Кружокда авай аялриз, абур чирвал гана кӀанда сифте литература кӀел ийиз, гъавурда гьатиз. ГьакӀ кӀелна исятда рассказ кӀелна ахъа хъувун, шиир кӀелна хуралай лугьун, адал туькӀуьрзавай шей авай туш. Гьада чир хьана кӀанда шиир кхьидай къайда, шиир, гьикая кхьидай къайда, гьам гьадан рикӀе гьатна кӀанда. Гьа просто кӀелна хуралай чир нигагь хьайитӀани жезвайди. Гьахьтин аялар жезва школада кьвед-пуд аял жедайди. А гзаф ахьтинбур хьайивайдини ава, кьвед-вад кас хьайивайдини. Исятда са кьвед-пуд аял авазва хьтин шиирар кхьиз машгъулзавайбур. Ава яни? Абурукай гила Галгьажи Межидова Ульяна лугьуз. ТӀварарни кьан чна. Кьуьд лагьай классда авай ученица я, цӀи куьтягьна гила кӀелиз физвани заз чидач. Вуч тир? Межидова Ульяна. Ада лезгидалдини кхьизва, урусдалдини кхьизва гьадани. Гьелбетда, вири гила кхьиз лагьана, газетдиз акъуддай хьтин хъсан шейэр хьанмачтӀа, заз меслятар къалурзава, икӀ авун кӀанда. Гьабур чирзава литературадин теория чирзава. А школадин тарсунай къвезвай шей кьван гзаф зурба шей авай туш. АкӀ хьайила литературоведение предметни авай туш. Абуруз гьар са цӀарцӀи гъавурда тун, рифма вуч я, ритм вуч я, образ, виридалай садиз, амма четин шей язва образ создавать авун. Шиирар кхьизвайбур исятда ацӀанва, са чи районда ништа икьван аватӀа, гьар хуьре кьвед-пуд, гьар мегьледа кьвед-пуд шаир ава. Им цӀарар чпи галкӀуна, рифмоватьнавай гафар, им шиир лагьай чӀал туш, мана-метлеб бегьем жезвач, образ жезвач. Образ вуч лагьайтӀа гъавурда твазвач гзаф. Мадни къейдна кӀанда, гъилевай йис чи гьукуматдин президент Владимир Владимирович Путинан къарардалди литературадин йис яз малумарнава. Квевай и жигьетдай вуч лугьуз жеда, куь фикирар гьихьтинбур я, вуч авуна кӀанда литературадин рекье авай инсанри? Чун гила Кьасумхуьруьн районда шаирар гзаф ава лагьана за, ятӀани чи алакъа ава са кьуд-вад шаирди. Сажидин Саидгьасанов квез лап хъсан чизва, им чи агъсакъални я, Абидин Камилов, ибур за школада вечер хьайивайди, абур ша лугьузвайбур я. Гила цӀинин йисан плодикни квайди гьабурукай, гьабур са кьве шиир гьабур чпи кӀелда, гьабур вилик экъечӀна, гьабур чпи фикирарни лугьуда. Гьелбет, литературадин йис им хъсан месэла я, заз чизва чи райондани, вири школайра, Дагъустанда, Москвада, маса республикайрани ихьтин мярекатар гзаф тухудайди. Ам тухун хъсан, вучиз лагьайтӀа исятда гзаф жегьилар телефондал алахъзава, кӀелзамач. Лугьузва, гьакӀ телефондай вири гьатзава. АватӀа затӀ туш, и жува кӀелна, жува кьилиз кьадай фикирар ктаб кӀелайла, совершенно масабур я. ЧӀуру фикирдал къведай кас жедай туш хъсанди ктаб кӀелнавай касди. А литературадин йисуз хотя бы 10 аялдикай вад кӀелайтӀа, пуд кӀелайтӀани къачуна ктабар, им маса кӀвалах я. Исятда библиотекайриз физмай кас амач. Гьайиф хьи. Гьайиф, школайрани гьакӀ я, хуьрерани, маса чкайрани лап тӀимил аквазва. Чна чи серенжемар тухуда Кьасумхуьруьн центральный библиотекада тухузвайди. Гьана школада авай аялар къвезва, гьана гъвечӀи аялар. ЧӀехибур лап кьериз-цӀаруз къвезва. Идал лугьузва хьи, чи абур литературадин йис, наоборот, гужлу авун кӀанзава кӀвалах, пропаганда авун кӀанзава литературадин. Гьа чи СтӀал Сулеймана, Етим Эминан ва маса шаирри, гьакӀ чи российский ва зарубежный литературани вилик тухуз алахъна кӀанда. Гьакъикъат я, гьелбетда, рази жедай ихтилатар я. Нажмудин муаллим, эгер зун ягъалмиш туштӀа, Гъилевай йисуз 25 йис тамам хьанва, районда Куьредин ярагъ тӀвар алаз культурадин макан ачухна, арадал гъана. Гьадан эгер тарихдикай суьгьбет авуна хьайитӀа, тешкилатчини гьабурукай сад куьн я. Куь фикирдиз и кӀвалах гьикӀ атана, ихьтин тӀвар гунихъ вуч сир хьана? Гьакъикъатдани, им хъсан кӀвалах хьана чи районда. 1990 лагьай йисуз февралдин вацра и Сажидин муаллимди заз лугьуда, бес Яламада вечер тухузва литературадин. Чун гьаниз фин. Фена за и вечер акур вахтунда тухузвай къайдакал гзаф аламат хьана. Рагьмет хьуй Забит Ризванов, гьабурни мад яна. Заз ацукьнавай инсанрин кьве жергевай, ана агъуз фидай. Гьар ядра къвезва чи милли парталар алай гадаяр, рушар, синияр кьун икӀа. Гьабур авазва емишар, кьурай шейэр, кӀерецар, шуьмягъар, тӀурнутӀар, шуьреяр, Куьреда гьа шейэр халкьдиз пайиз хьана. Сифте рахунар хьана, ихтилатар, СтӀал Сулейманакай, Етимиракай, гьабурун шиирар кӀелна, ахпа концерт хьана чӀехи. Гуьгъуьнлай ахпа кьилди кӀвале атай мамариз тӀуьн хъувуна гана, ва садвиле ихтилатар гьабурукайни хьана. И хкведай рекьяй автобусда жува-жувак фикирзава. Гьабур культурадин центр аваз, ибур ихьтин кӀвалах авур чавай алатдачни? Лагьана за Сажидин муаллим, чна икӀ са культурадин центр чна тешкилин. Яда, абурун ихтияр гудай кӀвалахар я, ни чида абур гьикӀ жедатӀа. Зун, лагьана за, зун пака къуз феда рахада. Фена зун гьавайда исполкомдин председатель Даир Алиев. Вот, зун, лагьана за, гьар кас икӀ ава. Ваз вуч аватӀа чидач, Нажмудин муаллим. Пака, лагьана, чи сессия авайди я, абур сессияда гьалдай кӀвалахар я. Гьина кӀватӀна ва чи жуьре кӀватӀани пака устав авач. Чна устав тестикьарна, ахпа квев кӀвалахар жеда. Са юкъуз къене устав гьина, заз гьам культурадин центр гьихьтинди чизвай туш, вучда чизвай туш, программа чизвай туш, гьакӀ са ихтилатар авунвайди. ТахьайтӀа мад пуд варз акъвазна кӀанзава. Эхирки зун хтана, Асвадхуьруьз хтана зун, ана рагьмет хьуй Шагьмир, вирида чидай чи районда ихьтин активный кас тир ам, Абдусалимов Шагьмир. Лагьана за, ваз библиотекада ихьтинбур хьун герек журналар, амай чкайра гьатдач, килиг кван. Эхирки ам зун къекъвена, библиотекада са журналда са приблизительно са маса ихьтин ухшар авай са абур жагъана. Зун хтана гьадакай са кьве ам къачуна, кхьена устав, пака къуз тухвана. Гьа къуз сессияда тестикьарна, тӀвар гьеле ганвачир. Лагьана за, Сажидин муаллим, и Абидин, пуд кас авайди. Хьайиди чи ихтилатар гьибур я ман. Къала чна ибур туькӀуьрзава тӀварни гудайвал. Гьар са гаф лагьанатӀани, лагьана за, валлагь, заз хъсан аквазва Куьредин ярар. Сад лагьайди чун авай, чи бине вири Куьре пад я, чи Куьреда ава. Ярар гьар гила чи башламиш авур эвел, югъ гьикӀ башламиш жезватӀа куьн кьиляй ярарилай, гьакӀ и Куьредал ярар чун башламишда. Гьа гьинлай хьана чна сифте йисуз, чаз гьана помещение затӀ авачир, кӀвал затӀ. А редактор Сейфудина, чи райондин газетдин. Гьада чаз вичин кабинетда ихтияр гана кӀватӀ заседанияр тухуда. Ана са 10-15 кас хьана, списокарни кхьена абуру. Ахпа гьар совхоздиз, заводриз, гьавайда амазмайбур. Чун физ гьана вечерар тухуз, Кьасумхуьруьн консерв заводда, Агъа СтӀалдал, Курхуьре, Алкьвадрал, а вечерар тухуз чна тешкилна гьабур. Гьелбетда, а девирда хьиз гила амач, гила ихьтинбур жезмач гзаф зурба кӀвалахар. Ну, гила чна районда, гьа, Дом культурыда, библиотекада гьанра тухузва и СтӀал Сулейманан йикъарни. А СтӀал Сулейманан йикъарикай са кьве гаф лагьана жедач. Гьелбетда, гьелбетда. Абур виликдай тухузвай тир гьар вад йисалай. Са бязибуру гьуьжетни тваз галаз, туш гьар йисуз тухузвай лугьуз. ХьайитӀа туш, гьар йисуз тухузвай тушир абур. Зи рикӀел ихь кӀвалах алама, отдел культурыда ава, ина гьакӀ хьайи чахъ галаз. Культурадин центр квез герек авайдибур, вучбур лугьузвайбур хьайи. ЯтӀани чна тухудайвал хьана 90 лагьай йисуз. СтӀал Сулейманан музейдин вилик абур серенжем ахьтин. Гьадалай кьулухъди гьар йисуз хьайиди я и абур. ТахьайтӀа кьван-чӀавуз авачир. Вучиз чна 18 лагьай майдиз чи халкь, чна вири Дагъустанда мугьманриз эвер гузвач, масанрилай эвер гузвач. Къведа абур чеб къведа, объявление гузва, телевизордай гуда, газетдиз гуда, къведа абур. Атунва вуна, чи Самурдай кваз, Ахцегьай, Магьарамдхуьряй, Кьурагьай къвез хьайиди. Ахпа юбилеяр кӀанел тухудай вахтунда Махачкъаладай представителар хквезва, ам уже писателрин союз тешкилзавайди я, чӀехи юбилеяр хьайила чи райондин руководстводихъ галаз, ам гьабуру тухузвайди. Ам куь мероприятияр гила исятда, дуьз лагьайтӀа, эхиримжи йисара и райондин руководство вичи тухуз хьана. Чун гала, райондин руководстводини тухузва гьа СтӀал Сулейманан йикъар 18 лагьай мартдиз. Хъсан кӀвалах я ам. Нажмудин муаллим, инал чаз аквазва чи вилик са шумуд ктаб ква. Абурукай эхиримжи акъатнавай ктаб гьим я ва гележегда куь фикирдик гьихьтин ктабар ква? Ктабар зи сад лагьай ктаб Куьредин билбил тир. Кьвед лагьай ктаб Мехъер, пуд лагьайди Уьмуьрдин декьикьаяр ва кьуд лагьайдини Куьреда аламатар. Вад лагьай ктаб гьазур я, амма чи революционер авай тир, вич ери бине ахцегьай ятӀани инсанвайбур. Амма Казанбеков Абдулбари революционер тир. Исполкомдин председательвал авурди я. Гьадан кӀвачи Кьасумхуьрел куьче галай тир, гила чидач аман амачни. Ихьтинбурукай ктаб кхьенва. Чи хуьруьн тарихдикай кхьенвайбур инал чи край поэтов, писателей и ктабда ава. Школадин тарих кхьизва, тарихдикай чна передачаяр тухванва, чи райондин КТВ-дин ана. Ава, ава. Ахпа ихьтин кӀвалахарни ийизва. Ктабар гила кхьин акьван регьят кӀвалах туш, четин кӀвалах я. Гила и девирда мадни акъудунни четин хьана. Вучиз лагьайтӀа советрин девирда кьве ктаб акъудна за, Куьредин билбилни Мехъер. Авайди заз пул гузвайди ктаб акъудайла. Гила исятда ктаб акъудун патахъай жува кхьена, жува гун авуна кӀанзава, амма пулни гана кӀанзава, гьа масани жува гана кӀанзава. Гзаф четинвал жезва и кӀвалахар. Инал чаз аквазва хьи, куь гъилик са шумуд шиир ква. Жечни абурухъ галаз чи тамашачияр танишарайтӀа? Етим Эминан 170 йис хьайила, 75 йис хьайила кхьенвай чӀал я им, адаз талукь яз Шаиррин шагь Етим Эмин. Садбуру чапхунна къизилни гимиш, мержанар къакъудиз тарашни гьуьлер, на жавагьиррин цӀараралди дигмиш, гьейранна илгьамдихъ къаних тир эллер. Гьар садан рикӀикай вуна хъвана яд, фана дуьньядин чин авуна астад, бейнидин рикӀе туна ашкъидин дад, панагьрин руьгь тир пачагь Етим Эмин. Дустариз къалана душман рикӀевай, Рабиядихъ къекъвезвай Салман рекьевай, бегьердихъ ишезвай чинар йикӀевай, дердерикай яд авур къучагъ Етим Эмин. Чи лезги халкьди ви даими суьгьбет, гьар са келима я несилрин тербет, ви илгьам ваз хьанва къизилдин гуьмбет, шаиррин арада шагь Етим Эмин. Лап хъсан. Идалай гуьгъуьниз, гьакъикъатда, чи алимри лагьанвайвал, Етим Эмин чи лезги литературадин буба я лагьайди Гъалиб Садикьидини хьиз чизва. Адалай гуьгъуьниз къведа Сулейман я, Сулейман чахъ галаз хьанвайди ихьтин са шиир. Ви гьар са гаф хьана къизил, лезгидалди рахаз кьезил, девир куьруь хьана мензил, вун кукӀушдал алаз хьана. Ваз гележег акунай фад, инкъилабар хъижерди мад, сиясатдихъ тежерди дад, ви чӀалара аваз хьана. ЧӀуру ният авай инсан, ажеб вуна негьна хъсан, арифдарар тир ваз масан, на гьабур чаз къалаз хьана. Гафар тӀимил, мана гзаф, ажайиб тир суьгьуьрдин саф, чладавай шаирдин гаф ваз вахтунда акваз хьана. На кьван югъ чаз тиртӀа мичӀи, къе чахъ амач крар пичӀи, зурба хьанва камар гъвечӀи, Сулейман вун чахъ галаз хьана. Лап хъсан, Нажмудин муаллим, заз ихьтин са кӀвалах мадни лугьуз кӀанзава. Гзаф кӀелзавайбуруз куь эсерар, гьа са вахтунда чи тамашачийризни малум туш, куь жегьил вахтара куь рикӀ ингье шииратдал, прозадал алайди хьиз, куь рикӀ музыкадални алай, квез, заз чидайвал, кӀвале куьне аманат хьиз тарни хуьз лезги халкьдин алат яз. Квез гьа са вахтунда, жегьил вахтунда чинни ийидай къугъваз гьадал. Чи чӀехи тӀалабунрикай са тӀалабун я, гьуьрметлу муаллим. Гьелбетда, гъавурда ава, куьн, заз чиз, фадлай а кардал машгъул туш ва я тахьайтӀа са акьван куьн алахъзавач, заз чиз, а кардал. Чи тамашачийриз квевай и сир ачухиз жедачни тардалди са аваз тамамарна? Чан сагърай, Нажмудин муаллим, гьелбетда, хъсан аваз тир. Генани заз чи передачадин эхир мукьва хьун себеб яз квез чи тамашачийриз вуч лугьуз кӀанзава, куь рикӀин гафар, буюр, эфир куь гъиле ава. Чухсагъул квез, операторризни, вазни, гьана иниз атана чи хуьруьз ихьтин передача тешкилзавай. Яб гузвайбуруз, килигзавайбуруз заз лугьуз кӀанзава, алукьнавай йис, и йис язва литературадин йис. Къуй квез и йис мубарак хьурай, гьамиша хъсан йис, бахтлувал хьурай куь кӀвале, берекат бул хьурай. Жедмир кьван куьне куь аялар вердишарай, литературадал машгъул хьурай, гзаф кӀелрай. КӀелуникай садрани зиян хьайи туш, гьикьван кӀелайтӀа гзаф, гьадан дережа кьакьан жезвайди. Чан сагърай, гьуьрметлу Нажмудин муаллим, гьуьрметлу тамашачияр, чи передачадин эхир мукьва хьанва, квез яб акалунай вири сагърай.